Je suis fière d'être ivoirienne pour compétir au concours Startonnet. Oh, ma chanson, elle fait sortir. Qu'est-ce qu'il y a mis là? Salut famille, c'est ma mamie Diesel. J'ai fini de compétir. Je remercie toutes celles qui m'ont soutenu. Je suis bien et belle, vraiment là. On ne se plaint pas. C'est le concours Startonnet. Dieu merci, c'est ça. Donc tout à l'heure, on se revoit sur ma page officielle. Ok. Je suis avec l'une de mes fans vraiment qui aime beaucoup mon affaire. Voilà. Allez là. Voilà. C'est combien? Voilà, on est là, on ne se plaint pas. Voilà, je salue tout le monde, tous ceux qui vont me suivre sur ma page officielle tout à l'heure la vidéo. Voilà, je vais vous envoyer la vidéo tout à l'heure. Je suis avec l'une de mes fans vraiment qui aime beaucoup mon affaire, qui m'a admiré beaucoup. Et quand c'est comme ça qu'on gagne, on ne peut pas les oublier. Voici la Chine. C'est la Chine. C'est la Chine. C'est la Chine. Moi, mais il fait 25, il n'y avait pas eu un, c'est parti. Non, et ça là, nous on dit moi il doit faire 5, comment il fait 25? C'est 5 000. Merci à la télé.